kasih atas soalan tu. Itu soalan apa memanaskan pagi kita. Pagi. Ya, matahari baru nak naik. Ya. Yelah, kita ambil satu lagi spirit kalau kita di Zurich sana pagi lagi. So insyaAllah lah kan kita masih pagi. Okey, tadi Ahmad tanya takat mana syariah compliantnya Takaful Institution. Okey, kalau jawab dalam satu baris je kan, dia bukan seboleh-boleh lah, kita memang sebagai pengamal di Takaful, sama ada kita sebagai siapa, sebagai board of director, sebagai top management, sebagai syariah committee especially, kena pastikan semua prinsip muamalat jelas diimplement di Takaful institution kita. Tak kira lah daripada segi kita kata produk coverage Takaful tu sendiri, dan kita tahu kan kenapa orang suka ataupun bestnya buat company Takaful ataupun company insurance ni adalah kita dapat simpan duit orang, betul tak? Kan kenapa Warren Buffett ni dia nak buat insurance company pada masa dia muda-muda dulu, adalah dia kata dia nak cari business model yang mana yang supaya dia boleh rolling duit orang. Itu satu lagi aspek di mana kita nak pastikan investment Takaful institution juga patuh syariah. Maksudnya kita dah ambil duit daripada contributor dan kita letakkan di dalam satu fund, di dalam tabaruk fund di mana kita manage risk untuk semua partisipan, dan daripada situ kita manage properly, kita pastikan tak ada elemen of gharar. Kita kata semua kontrak-kontrak kalau kita guna wakalah konsep di mana kita charge agent fee ataupun agency fee, wakalah fee, maka itu saja yang kita ambil, kita tidak melampau-lampau. Maksudnya nanti tak kita ambil income yang tak sepatutnya fall under our income. So itu salah satu daripada requirement patuh syariah, maksudnya ikut apa kontrak yang kita adopt dalam institution kita. Dan saya harap semua orang orang kata pasti, maksudnya sepagi-paginya bahawa kita di Takaful Zurich Takaful ni apa? Kita guna wakalah model. Di mana Takaful operator kita charge wakalah fee untuk kita manage duit-duit ataupun contribution yang kita dapat daripada pemberi daripada kontributor kita. Okay, itu satu. Maksudnya patuh syariah yang pertama, bila kita sebut patuh syariah aja, kita mesti tak ada elemen of riba gharar maisir, itu basic, dan kita tak menjalankan bisnes yang tidak patuh syariah di mana dia ada essence dalam muamalat ni. Dia ada, kalau kata bisnes tu berkaitan dengan alkohol, dia punya business segment tu sendiri tak patuh syariah, dan insurans adalah salah satu business tersebutlah. Dia maksudnya daripada segi Z-nya tu memang tak patuh syariah. You buat kot mana pun, katalah you guna konsep orang kata investment tu patuh syariah, tapi kita buat company insurance, dia still tak patuh syariah sebab Z-nya tidak patuh syariah. Sebab kita terima duit tapi tak ada balasan. Maksudnya tak ada exchange of the payment for exchange of product for the payment that we receive from the customer. Sebab tu insurans dia jatuh haram, sebabnya kita tak boleh nak promise produk yang kita deliver yang kita mungkin tak deliver. Contohnya kalau family Takaful yang kita ambil customer kita subscribe for 10 years, katalah family Takaful dalam masa 10 tahun tu tak meninggal, tak ada TPD. So customer bayar apa sebenarnya? So tak ada consideration daripada apa payment. So that's why kita amalkan konsep tabarruk ataupun takaful di mana kita letak dalam satu fund yang tolong-menolong yang macam Ustaz dan Ahmad sebut tadi lah. Dan mungkin maksudnya daripada segi tabarruk apa semua, you are properly trained on that. So daripada segi requirement of syariah, maksudnya yang basic riba gharar maisir, dan kita tak terlibat dalam aktiviti yang tak patuh syariah, maksudnya main aktiviti kita patuh syariah, itu satu kita kena pastikan. Yang kedua adalah macam saya kata tadi, investment yang kita buat, hasil daripada kita dapat money contribution daripada semua kontributor kita, mesti kita invest dalam keadaan patuh syariah. So tak bolehlah invest dalam kita kata sekarang ni apa yang kontroversi,
apa nama currency trading dan sebagainya kan, yang dan memang tak patut syariah. Jadi dia menjadikan income kita tak patut syariah, which is bila nanti kita subjected kepada review dan audit sebenarnya dekat level headquarters kita, boleh juga kita nak buat kalau fund manager nak buat, tapi lepas tu sat lagi dia kena hantar notis 24 jam. Sebab apa? Dia kata ini telah merugikan Zurich Takaful, income daripada kewangan ataupun investment yang tak patut syariah tu semua kena cleanse, maksudnya semua kena bagi kepada charity. Kita ni dah lah orang kata nak invest, nak dapat keuntungan kepada takaful operator dan juga kepada partisipan kita, tuk jadi tak patut syariah. So macam Dr. Fairuz kata tadi lah, kita nak pastikan semua investment, semua aktiviti kita di dalam adalah patut syariah. Jadi nak kata olok-olok patut syariah tu, saya rasa itu adalah satu slender lah terhadap takaful industri. Macam orang buat slender kepada apa nama Islamic banking industri juga, dia kata oh sama je insurans dengan takaful, di mana dia kata konsep contribution kita bila masuk fund di dalam takaful fund tu dia sangat berbeza dengan kita beli satu takaful ataupun insurance certificate. So konsep dia berbeza lah di situ. Okay, tu satu, maksudnya kita at our best effort is to confirm ataupun to ensure that everything that we do within takaful operator ni adalah patuh syariah. Jadi saya nak bawa juga jawapan saya ni kepada tugas dan tanggungjawab syariah komiti. Okay, you rasa tanggungjawab syariah komiti ni apa? You nampak kan? Ataupun you pernah ke pergi website Zurich tengok muka-muka syariah komiti sebelum ni? Kalau belum lagi, mungkin lepas ni boleh pergi tengok. Maksudnya kita ada a special governance organ di mana ada syariah komiti yang advise the top management dan juga board dalam perkara-perkara yang berkaitan syariah. Jadinya dia macam subject matter expert lah untuk syariah matters. Untuk advise the top management dengan board. Okey, itu kita kata tanggungjawab syariah komiti yang pertama. Yang kedua, saya nampak kita punya tanggungjawab kalau kami duduk meeting tu lah, saya dengan Dr. Fairuz. Sebab selalu Dr. Fairuz dia masa syariah komiti meeting dia suka bully saya. Sebab saya paling junior dekat Zurich Takaful ni. 2-3 meeting tu dia setakat ni dia selalulah mengata saya. Tapi tak apa, maksudnya masa dekat dalam syariah komiti meeting tu apa yang kita buat, antaranya dalam meeting kita endorse syariah polisi dan prosedur. Maksudnya segala tor-tor yang melibatkan dengan nanti nak communicate dengan agent dan sebagainya, the specific tor macam mana nak explain about the product, apa product disclosure sheet, semua benda kena go through the approval of syariah committee. Dan sebelum pada tu, sebelum endorse store lagi, kita endorse the product juga. Maksudnya produk tu banyak kali akan berlaku engagement dengan syariah committee on product feature. Maksudnya product developer dia akan design produk yang dia rasa boleh jual yang salah dah ni term ni, yang boleh market kepada customer, kepada possible contributor, potential contributor, tapi mungkin juga ada elemen innovation yang terlalu orang kata push towards the limit, yang macam nak pergi ke conventional sebabnya macam menarik sangat feature tu. So untuk nak dapatkan kita kata confirmation daripada syariah komiti sama ada feature-feature produk tu patuh syariah ke tak, kena dapat endorsement, kena dapat approval daripada syariah komiti in term of the new product to be issued in the market. Kemudian baru yang saya kata tadi, endorse semua policies and procedure sampailah product delivery, sampailah macam mana product is being communicated, kita kata information sheet dan sebagainya. Kemudian macam lain-lain documentation tu bosan lah kan, macam legal documentation apa semua tu, tak apa, yang tu we do our job, you don't have to worry about that. Kemudian satu lagi yang macam mungkin pada you all tak menarik, tapi major responsibility syariah committee juga untuk tengok kerja-kerja, untuk assess kerja-kerja syariah review dan syariah audit. Kenapa perkara ni perlu dibuat adalah bila berlaku implementation dekat operation, kena ada orang yang akan tengok kita, macam bila kita ni tak tahu kita buat salah ke tak kan bila kita buat something. Jadinya akan adalah syariah review dan syariah audit yang akan datang dan buat assessment sama ada kita buat tu betul ke tak. So in turn the result ataupun the findings from syariah review dan syariah audit exercise ni akan dibawa kepada syariah committee, sebab finally tanggungjawab syariah committee adalah apa? Nak
bagi assurance dekat annual report kepada stakeholders, kepada customer, semua kata apa yang berlaku dalam Zurich ni semua patuh syariah. Macam Ahmad tanya tadi, dia bukan satu benda yang kita macam asal nak kata Dr. Fairuz at the end of the year kan dia chairman kan, tanggungjawab dia lagi besar. Dia kata, Prof tak apalah kita kata patuh syariah lah tahun ni. Tak boleh kan, kita kena dapat some evidence melalui apa, kita nak tengok result daripada syariah review dan syariah audit. Jadinya mungkin dia setakat ni tak relevan sangat dengan you all sebab you are not really audited per se kan. You all agent pernah ke ada orang syariah review, syariah audit datang tanya macam mana you deliver tak? That is to you lah in the okay. Jadi tapi kalau orang dekat operation dia akan mungkin terganggu sikit perasaan dia bila reviewer datang, auditor datang nak tengok sama ada implement betul ke tak, dan report tu akan pergi kepada syariah committee as the basis of syariah committee untuk bagi dia punya report. Maksudnya bila dapat one pager report dekat annual report tu, you jangan kata alah ini drama lah Conan je kan. Tak, kita ada macam-macam exercise on the orang kata route tu untuk nak come up with the kita kata report bahawa patuh syariah. Kita tengok yang review syariah audit. Okay, yang tadi kita sebenarnya di industri ni baru lagi fresh from the oven. Saya nak bagi you all buka mata, kita masih pagi ni, bahawa the direction now from Bank Negara adalah kita kena sekarang the Takaful dengan Islamic Bank kena ada polisi Know Your Distributor, KYD. Okay, kalau banking kita ada KYC kan, Know Your Customer, supaya macam orang mai tiba-tiba letak duit 1 juta, ini money launderer ni, so dia dah trigger dah kita kata risk of money laundering activity apa semua. But now the Bank Negara is saying that we have to know, we means Takaful operator have to know the distributor. Maksudnya distributor kita ni siapa? You all lah. Maksudnya sekarang ni kita kena kenal. So ini adalah langkah pertama lah untuk mengenali you all lah. Kalau dulu tak pernah syariah committee turun kan. So kita semakin dekat dah ni, we have to know the distributor in a way that kita kena assess, and the assessment minimum kita buat, insyaAllah kalau saya tak salah ingat, dia adalah minimum 2 sekali dalam masa 2 tahun, the assessment tu. Nak tahu you in term of apa? In term of you punya product knowledge and experience. Maknanya kalau kata you distribute this product, katalah savings ataupun family takaful ataupun yang yang nama-nama produk kita lah kan, yang orang kata yang ada element of investment link dan sebagainya. So kita tahu macam mana nak explain to the customer yang portion investment link tu kita tak boleh guarantee contohnya. So kalau kita guarantee maka dah trigger syariah non-compliant kat situ. So we would like to know you in term of your product knowledge dan your experience. Kemudian distribution arrangement, maksudnya kalau agency adalah satu distribution arrangement kita, maka kita kena pastikan bahawa segala proses dia punya prosedur dia tu berlaku dengan cemerlang lah, itu pun auditable. Kemudian product governance and arrangement dan juga post sale arrangement. Post sale ni mungkinlah termasuk dalam ingat tak Ahmad yang kita tengok isu kalau grace period contohnya, kita kena honor lah kalau customer dia baru take up the takaful, kita kena properly explain that they actually have grace period lah, dan maksudnya macam mana cara kita nak pulangkan the contribution yang dia buat tu. Kalau dia banyak lebih, maksudnya that should be considered as advance payment and so on. So maksudnya in term of product transparency and so on. And this know your distributor punya policy ni is to be take up lah by review and audit in a near future. Yang saya tahu ni because it's a new initiative, saya dah terima untuk banking tapi saya tak terima lagi untuk Zurich Takaful, and I believe that is the moving forward punya aktiviti lah. Itu tugas syariah committee yang di mana saya nampak dia dekat level of strategy, maksudnya advice board dengan top management, dan sekarang dia pergi sampai ke maksudnya looking at the assessment at the kita kata know your distributor, maksudnya sampai dekat grassroots juga. Dan finally saya nak highlight salah satu tanggungjawab syariah committee yang
mungkin you tak nampak lagi apa nama berlaku setakat ni, tapi antara salah satunya adalah to assist related matters on related parties on syariah matter. Maksudnya kalau ada lawyer ke tiba-tiba dia nak tanya pasal syariah isu dalam takaful, ataupun auditor ataupun consultant, dan termasuk agent sendirilah. So that's why there's the engagement kita untuk hari inilah, insyaAllah. Ya. Okay, thank you Prof.